warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Uswatun Hasanah, mahasiswa nurse dari Universitas Widya Husada Semarang. Kali ini saya akan membuat video pembelajaran tentang batuk efektif pada anak. Langsung saja yuk kita saksikan videonya. Batuk efektif adalah latihan mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran nafas dengan cara dibatukkan. Tujuan batuk efektif ada 3. Yang pertama, untuk membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. Dan yang kedua, mengeluarkan sputum atau dahak untuk pemeriksaan diagnostik lab. Dan yang ketiga, untuk mengurangi sesak nafas akibat akumulasi dari sekret. Adapun alat yang dibutuhkan yaitu tisu, hand sanitizer, air minum hangat, pot sputum yang berisi disinfektan, perlak, kemudian bengkok atau tempat sampah. Assalamualaikum adik. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama Mbak Uswatun Hasanah, mahasiswa keperawatan dari Universitas Widya Husada Semarang. Dengan adik siapa? Aida. Dengan adik Aida ya. Nah, adik kabarnya gimana hari ini? Kurang baik, dahanya sulit keluar. Dahanya sulit keluar ya. Udah berapa hari, Dek? 3 hari. Oh, udah 3 hari. Baik, sesuai dengan kotak kemarin ya, Dek ya. Tujuan Mbak kesini yaitu Mbak akan mengajarkan adik teknik cara batuk efektif, yaitu untuk membantu mengeluarkan sekret atau dahak pada adik ya. Nanti prosedurnya adik bisa ikutin Mbak dulu ya. Tarik nafas pelan-pelan, kemudian dihembuskan seperti meniup balon gitu ya. Kemudian dibatukkan dengan keras agar dahaknya bisa keluar. Nah, kemudian ada pun alatnya nanti yang dibutuhkan yaitu ini perlak untuk menutupi area dada pada adik ketika dahaknya keluar biar tidak bercecer kemana-mana ya. Ini air minum hangat untuk membantu mengencerkan dahak adik biar mudah keluar. Dan yang ini pot sputum atau tempat dahak yang sudah terisi disinfektan. Kemudian ini hand sanitizer untuk mencuci tangan ya. Dan yang ini tisu. Kemudian ini tempat sampah untuk membuang tisu ya. Baik, gimana adik bersedia? Nanti untuk waktunya kurang lebih 15 menit ke depan ya, Dek ya. Pertama kita cuci tangan dulu ya, Dek ya. Iya. Kita menggunakan hand sanitizer. Kemudian Mbak akan memakaikan perlak dulu pada adik di area dada adik ya. Adik bisa buka maskernya. Baik. Bisa minum air hangat dulu ya. Minum air hangat secukupnya. Nanti caranya gini, Dek. Adik duduk tegak. Tangannya yang satu di perut atau di abdomen dan yang satu di sini. Ini ya. Tarik nafas. Hembuskan pelan-pelan seperti meniup balon. Bagus. Lagi ya, tarik nafas pelan-pelan. Lagi, tarik nafas, tahan, kemudian batukan ya, gitu. Belum keluar ya, Dik ya. Lagi ya, tarik nafas, tahan, batukan dengan keras biar keluar dahaknya. Nah ya. Sekarang ambil tisunya, Dek ya. Iya. Dilap mulutnya. Buang di bak sampah. Sekarang boleh minum lagi. Udah
cukup? Cukup ya. Baik adik, Mbak lepas dulu ya perlaknya ya. Adik, bagaimana perasaannya sekarang? Alhamdulillah lega. Lebih lega ya Dek ya. Baik, nanti cara batuk efektif ini bisa adik diterapkan di rumah ya Dek ya. Ya. Caranya mudah kan tadi? Masih ingat kan? Baik, mungkin adik ada pertanyaan? Enggak. Tidak ya? Baik adik, sebelumnya kita cuci tangan dulu ya Dek ya. Baik, cuci tangan sudah selesai. Saya kira waktunya sudah cukup ya Dek ya. Iya. Sekarang Mbak pamitan dulu. Terima kasih untuk waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.